這个愛睏啊，像甲一个人啊，伊是啥食著毒藥，confine to 啊，伊是像甲一个人，伊入跤龜間，一入跤龜間了，伊知講啊，這跤龜放我出來了，咱我的教會閣政府無成功，and then 伊出來點啥？這个 success 講我離開這个跤龜間出來了，政府閣無成功我的物件，and 伊本起的歡喜心浮起來講，對我這个愛睏心，我炸了無了，所以這个就是第三項。第四項，伊煩惱心雜想直直來，and 這个伊講雜想像啊一个查某囡，予人直直吐絲夾夾夾夾夾，伊趁啊無了，趁啊伊講啊，我的先生放我了，所以我今日啊，先生放我，我像啊一个 free man。免做啊，工予別人，我會做物件，我會趁食，我會趁食，我會娶某。所以這个本是看，一項層一放，伊本會快樂。講今日起我毋是一個查某囡的人，我是會做生意的人。And freedom from the skeptical doubts，這一个人啊，伊行第一八七教會真正濟，特別行的路程一个叫做 desert 沙坡按呢哦，and then 你過了這沙坡，actually 這過沙坡是伊一人行，蹛佇半路人本會拍搶人物，但伊過了這个風險的所在，過了，這个人本是真正歡喜，所以就拍倒這个就是講啊，skeptical doubt 無信佛法證，所以這个人啊，若是講啊，伊佇拍倒這个五个阻礙啊，上較是上較這个啊。欠人，像啊破病，欠人伊還個了了，破病好了，跤龜間了了，做 slave 啊，查某囡分了了，and 伊過危險的路了了，and 佇這邊啊，伊看五五項完全這个物件，and 伊的身軀啊，去真正無成功，攏總這个五个阻礙拍無了。伊按怎做？這个五項起了，伊個 state of calm and happy tranquil。咱這邊就是 Buddha 講 gladness springs up。這個樂是特別的歡喜的心起來，而且特別的歡喜的心起，伊閣看著就做個 glad state，the body becomes calm。after 這個歡喜的特別起了啊，伊的心真正恬，state of calm，清甲恬，and the body calm 了，伊趁著一個樂，and 這個樂啊，the mind is tranquil，伊恬啊，無像個世間法的恬，伊靜伊恬伊 tranquil。到尾若是這个五項拍倒了無了啊，伊 mind 清個恬了啊，then pop，伊入定了。Jhanas 了，啊！你若是入入 jhanas 啊，就是講啊，這个六根的享受伊拍倒了，這个聖諦攏總無了，這个愛睏無了，這个煩惱雜想的心無了，and 這个嫌疑講佛講的話無對，本無了，and 伊入 jhanas。and 伊趁著頭一个 jhana，啊，這趁著 jhana 了啊，頭一个有思想來過，and 這個思想是割了這貪嗔癡，and 伊就是講這个 thought conception born of detachment，伊掂起甲這个五个阻礙，無了，and then 伊趁著 rapture，what do you say rapture？rapture 是不是啥一个樂，特別的樂咗啊？enjoy。and then 你看，after 趁著這 rapture 了啊，你看伊身軀啊，pervaded 像個一個人浸佇水按呢樣，drench 浸著，寒閣毋是講寒，再講生爽佮冷，permeated 像淹過女的這個身軀，suffused with rapture and joy，因為伊無世間的物件來掠著伊，放甲了了。And 佇這邊啊，像個一個人，伊講啊，入去咧樟葉的水池，下了咧三盆水，你浸了三盆水，你知講伊會這冷氣入去甲你心，這個是頭一個 rapture 你趁了，頭一個 jhana。Then 伊閣尾來閣吐死坐，坐到頭仔尾啊，伊叫這個雜聲啥物掛彼角做一下，and then 伊入中 one pointedness of mind，and then after one pointedness of mind 入了，伊趁著第二個 jhana，這個我頭仔講是 samatha 入 jhana，入 jhana 無想了，恬了，and 這個 jhana 是對佇佗落來 concentrated 入中的個，and 伊個 joy 甲這個 rapture 甲歡喜啊，真正咧，上教講咧，pervaded 金條 drench 爽甲這個水，permeated permeated 伊冷氣伊爽氣入去甲你心，suffused and rapture with joy, born of concentration，因為你入中真正深了，入去。After that now, after fading of the rapture，這個 rapture 快樂無了，伊入一個 stage 叫做 equanimity，心平平恬了。Is made of clear comprehension and experiences in this person sense of pleasure。一個 sense of pleasure，一個滿足心，真正快樂的心。And noble ones talk，伊講啊，這個人啊，若是到個這個 happy lives the man with equanimity and attentive mind，到個這個清淨了，伊 mind 清淨恬，and attentive 對蝦米目標伊看明明。and 這個就是伊入著 third jhana 啦。Then 伊個若是吐死閣佇坐，伊 give up pain and pleasure，疼本無，快樂本無，disappearance of the happiness and sadness 個了無，happiness 本無，sadness 本無，then he pass beyond pain and pleasure and pain，離開疼，佮離開樂。And mindfulness brought about by equanimity，伊這入中真正清，and it so suffuse the whole body with the sense of purification of mind，伊心會高額清氣，clear 明白，that there is no spot，無一搭位身軀，袂講啊，無趁著這個心清恬的物件。這是第四個 jhana。Whole body not in contact with the，像個一個人啊，伊坐落去啊，蹛佇一個爽的所在，and 伊知講伊規身軀穿白的衫、白的褲，一點垃圾攏無了。這個就是伊個界高額清氣了。這個敢若是佇界起來呢。Then vijja，vijja 佇佗落來？講淡薄不要緊啊，過頭點聲。Vijja 佗落來，vijja 是啥物啊？Insight knowledge，insight knowledge 是按怎？伊 mind 清恬了，purify 了，清氣了，無一點的垃圾了，無一點的這個新的垃圾，and then 真正幼，and then firm，imperturbable，then 伊入伊啥物啊？伊觀 insight knowledge。伊欲看 insight knowledge，and then 伊看著啥物啊？This body of mine，這個身軀 is made up of 風火水土，伊看著對。這個是佇位置去了，像我人當那我就我講是 vipassana，他那是這 samatha 的路，伊看清清楚楚，這個身軀是正正風火水土。And then 伊閣看好，這個是阿爸阿媽合起來，才有了這身軀。第三，伊看著 it thrives on nutriment，伊袂枵食，and 四款的枵食，喙的枵食，心的枵食，觸的枵食，and consciousness 啊啊，phassa contact，and then 這個，佮了四項這個你看。Springs from father and mother. It thrives on nutriment. It has the nature of impermanence. 伊看著無常。Must be cleansed and massaged. 這个身軀著欲人瀉，著欲人 massage。這身軀是幼的物件，fragile and certain of destruction。一日會破，一日會歹。And he also in his conscious of mind, there is connected with it, it depends on 伊講你的精神，佮了就欲欠用這个物件。This, O Ambattha, is Velu 啊 Veluriyya gem。伊講像佮一個人，伊看著就會寶的石，真正清氣，真正完整，伊有八个角，伊的清氣真正媠 clear，無一點的垃圾，satisfying condition。In the same way, when his mind 按呢恬，按呢清氣，按呢乖，按呢真正圓滿，這个啦就是講啊，he applies his mind and then his mind on insight knowledge，伊欲入這个就智慧去了。Then he understands this. This body of mine is made up of 伊看著，這攏總淡仔我佇講的。So after that now, mental creative power，所以若是按呢到到這邊啊，伊閣關的 mind 予伊真正恬，予伊 purify 清氣，洗甲規規清氣，flawless 無垃圾，and then defilements 垃圾淡薄攏無，ready to act firm，攏總伊看著，then the creation of mentally produced bodies，then 伊出的神通力。一人會變一千人，and 一千人會變做一人就對。And then 攏總伊身軀伊變變變的，伊本有的跤手，伊有的腹，伊的身軀。And then 伊無 destitute of organ，伊無講目睭無目睭啊，蝦米攏總減，攏總相像。所以這个是 mental creative power，伊會變物件了。第二項 supernormal powers，伊會變蝦米啊？Knowledge pertaining to superhuman powers, the bhikkhu enjoys the various subnormal powers. Being one, he becomes many. Being many, he becomes one. 伊會變一一个變幾若个，了伊會變有變無，伊會過壁，伊會過山，and 伊會行佇風，and 伊行佇水面，dives under earth，伊會覕地，rise up again，閣會飛起來，伊 sit cross-legged，坐坐坐 cross-legged，伏佇七伏佇地位啊，and then 伊看日頭佮月，伊會伸手去摸咧日頭，佮摸咧月。咱第六項，伊會這耳仔聽真正 special 的物件，按怎叫做 special 的物件？伊會聽著尪公佇講話，伊會聽著這个英語啊，甲你聽好，伊會聽著遠遠的物件，伊會聽著。And then 閣一項 knowledge of mind of others，伊會看你心，伊會知你佇想蝦米，你佇講蝦米，伊佇想蝦米，伊佇蝦米，內面佇想欲講，伊會看著這个佮了。Then after that 來第六項，伊會看著伊 former existence，逐逐人會看著伊 previous life 的。你若用 samatha，你定著會看著你前世蝦米蝦米蝦米。And then 你會看著毋是一世、兩世、三世、十世、二十世、一百世、一千世、一百千世，哦，一个大劫、兩个大劫、三个大劫，伊會看佮了。And after that celestial ear，celestial ear 咩啊？伊看著一个人死了，去佗落出世，伊看著 dying、reborn 出世佗落，懸的人、低的人、媠的人、無媠的人、happy 的人、unhappy 的人、刺激的人、快樂的人、媠啊，攏總伊看著明明明、清清楚楚个了。And then 這个第七項伊看著 celestial eye，第八項伊看著啥物啊？佇這邊啊，因為伊心直直清氣，直直清氣，這个第四个人啊，伊看著啥物啊？啥物是苦？伊看著逐逐人來出世，攏總是苦，無一人閃開這个苦。And 這个苦原因佇佗落來，伊看著是對貪佮愚癡。And 第三項，按怎割這个這个苦？伊知。你趁了涅槃，你割掉這个苦。And 你按怎趁這涅槃？伊叫你對這八正道。And 過了後，伊看著心的垃圾完全啊，這心的垃圾正正是按怎樣？And 跌得落來這个心的垃圾，and 你看著這心的垃圾，按按怎會消滅去？And 尾來伊看著，攏總心的垃圾，九業消滅，九業無了，and 伊跳出這个叫做三界，欲界、色界佮無色界，伊跳出這个物件。所以佇這邊的時就是講啊，伊用伊這个按呢吐司坐禪，到伊 mind 九業清氣，一項一項伊無。And 咧這个就是講，這是叫做 vijja 智慧。所以這个貪欲智慧頭一个是 insight knowledge 頭一項，第二項 mental creation，伊的 mind 會 create 物件。第三項 supernormal powers，伊會變化物件。第四項 celestial ear，伊會耳會聽著翁講講話。knowledge of minds of others，伊會觀覺會看著人的心佇想啥物，佇講啥物。And then 伊會看著伊家己出世，攏總伊看著。第七項，伊看著伊 celestial eye，伊目睭會看著天頂的紅光啊，啥物物件。And then 第八項，伊看著這个心的垃圾，按怎伊來，按怎伊有，按怎伊滅，按怎伊無。And 佇這邊啊，伊講是這个 vijja 啊，carana 啊，carana 就是戒，and 啊啊，vijja 就是智慧。有了這个兩項，這个人正正就是 the best type of，毋是講你的 vamsa 是 Brahmin 的 vamsa，咩 vamsa，正正是 the most powerful，毋是我講爾，even Brahma 本佇講按呢物件。所以講到這邊了了，特別閣有伊個，閣有面啥物人？閣有就是這個尾來這 Ambattha，予伊先生拍，因為啥物事？伊去罵講 Buddha 按呢啊，and then 啊，actually Buddha 講，你先生本講我按呢按呢，because 你罵 Buddha，Buddha 才鬧去，你本做按呢物件，所以伊講，because 你去鬧去這物件，你 create a condition，伊本鬧去咱的垃圾，所以博格山啊啊，這這个 Brahmin 老 Brahmin 啊，伊趁一个木竿，這个木竿是啥物物件來？Actually 王啊，Pasenadi 王買予伊的，特別用伊神通力，坐禪 hypnotize，了王 agree 予伊。所以佇這邊我欲講人聽，真正濟查某，因為貪心，人掠來做點心。真正濟人他若知講 meditation 有 power，伊人坐 samatha 禪，坐甲好勢了啊，伊人會會會老咯。我講予你聽幾若項，有一個啊，一日我人幾个人坐禪，古時我先先細漢的時是坐 samatha 禪。咱到個一個坎站啊，我人欲看，我人的 mind 會做會會會創治人袂。所以一日我聽人我講人，actually 是我的 friend 做按呢物件，伊有這 concentration samatha，所以一頓的查某來食物件，四五個查某，lunch time，攏總坐食，我人坐佇後面，and 你說你講啊，我欲叫彼個查某變共食共我，叫伊挖頭來予我看。所以講啊，你人看，我欲叫你查某挖頭來。I want you to about turn. I want to see you. I want you to about turn. I want to see you. I want you to about turn. I want to see you. 這个查某。所以這个是叫啥物？Concentrated mind，會拉入人 weak-minded 的人。所以今日我有一個朋友，住佇 Tanjung Rambutan，伊本就這做 night duty 轉來，一個查某駛摩托車來，阿嫂阿嫂，我是賣這个 Max Factor 的物件，妝化妝的物件。講我無閒啊，我做 night duty 我欲睏啊，no 啦，我 I give you a free demonstration。這這查某講，先是欲做我 free，毋是你做咯。你講你 lie down，等你 lie down 啦，這查某是 learn hypnotism，and then 伊講這个舉你物件予我看，舉你物件予我看，你金器予我看，舉你金器予我看。但問咧，久你查某起來開個看，舉金器予伊看，叫叫來伊下咯，伊戇戇，後底咧伊坐摩托到衝去。你講是我無夠嘅功夫，衝去爾爾，伊知影，哎喲，我予人提物件，咧伊閣一人佇厝，欲叫姐姐啊，去了。So these things are happening。我聽講這印度尼西亞他伊人有做這按呢按呢款的物件，這个敢若是 mind training 來來做，and 如人來貪心，人來來做點心，就到這邊為止。啊？Sorry, today 我起較久啊，actually 我欲想欲講做兩暝，actually 尾來閣 interesting 啊，尾來這个 Pukkusāti 啊，尾來談一個羅漢，啊，你囡仔無談啊，尾來談，我是伊本是一个，and 伊啊，Pasenadi 王莫予伊這物件，特別予伊用催眠術，Pasenadi 王活好。啊，得活好了，Pasenadi 王才知講，伊有用功夫，我就買予我的地予伊，按怎我活好伊？了尾來啊，王出一條路，這个男人袂使看我面，我袂使看伊面。啊，伊若是賣蝦米，伊就紮紮紮一个豬來。所以你無豬來，你袂看著我，我袂看著你，你袂 hypnotize 我，我袂 hypnotize。Very interesting，這个是講啊，就是講了，有有的人坐禪的，伊較知啊，按呢按這樣。所以有人莫 play the fool，他那真正濟，他那佇 learn 這 meditation，真正濟 learn 這 meditation 是袂功夫，啊，這功夫是欲害死人。OK 啊，next week 無啊，next。